Salutam spectaroni estas la lenuloi, mi estas Liviro. Y mi estas Ratulino. Kai, ni daŭras. Kio okazas se vi promenas kaj mi ne promenas? Nenion. Ĉu vi estas kaptita? Yes. Okay. Venu. Ni la magio, Liviro. Mi neniam elĉerpas mian magion. Antaŭ vi mortas? Yes. Kien iras? Maldekstre. Ĉu ni ne bezonas iri al la vilaĝo? Ne. Okay. Ili havos nenion por ni. Oh. Oh. Interesa statuo. Whoop. Aha. Whoop. Ooh. Ooh. Oh. Oh. Ah, preskaŭ. Mi estas pli rapida. Yes. Okay. Mi ŝatas mian magion. Okay, do. Ĉu vi povas naĝi? Nun. Ah, bonega. Mi pensas... Oh, vi ne povas naĝi. No, do... vi povas. Estis frapita. Do, okay. Ratulino, kio estas la vorto de la tago? La vorto de la tago estas fiŝverino! Ne. Sireno. Sireno. Ĝi estas sireno. Kio estas fiŝverino? Yes. La veron nomon. La... Fiŝverino funkcias, mi pensas. Verŝajne. Oni estas komprenita. Kie ni estas? Arbaro. Ĉu vi estas agrabla? Ĉu batalo? Ne. Vi estas en la arbaro de la gnomoj. Sorĉo, frapo! Oh, do etajn domojn! Ni ne povas eniri ilin. Justa. Sed mi volas eniri. Mi volas aĉeti aĵojn. Mi volas esti perdita. Okay. Se oni iras dextre, oni iras en la senvoja arbaro. Kai ni povas gnomigi, se ni iras tie. Okay. Mi volas gnomigi, ĉu vi? Mi volas. Ĉu ĉi tio estas la senfina arbo? Tio estas amuza. Salt. Okay. Ni iru maldekstre, mi pensas ke ni ne povas. Tio estas dekstre. Yes, ni ne iris. Ie. Kio? Okay. Kio? Ĉu vi ne memoras kiom longe ni iris maldekstre? Ĝi estis do multe pli longe ol la tempo ni vojaĝis dekstre por reatingi ĉi tiu loko. Do, ĝi estas ruzo, ni ne povas iri ie ajn. Oh. Maldekstre. Ĉu vere? Vere. Oh, ni povas... Do, kienu ni viro? Ni ne serĉis la cavernon en kie ni venis. Okay, do vi volas esplori la cavernon. Yes. Okay. Se vi certas. Mi estas maljunulo. Mi certas. Okay, kio estas lia nomo? Via nomo. Liv. Nidaru. Okay. Oh, pli gnomojn. Saluton. Blah blah blah. Ne iru tie. Okay. Adiaŭ, stultulo. Interesa besto. Ĉu ĉokobo? Ne, ĉi tio ne estas la fina fantaso. Mi pensas ke ili estas ĉokoboin. Ne. Kiel ili havas? Interesa. Saluton. Ĉu vi volas aĉeti aĵojn? Verŝajne ne. Ĉu ni povas? Interesa. Mhm. Por
por vi. Oh, y esto es todo agradable. Yes. Por vi. Chivere? Do, vi havas similan saunon al mi. La reto diras que vi supranivelas, ma pli rapide o mi. Ah. Cer vi estas sorcisto. Kai mi havas magioin. Aha! Oh, pedar. Duncan. Duncan. Mi nur volis frappi vin. Okay, ni esploru supren. Se vi saltas kai prenas la suben butonon, kai la frappa butonon, vi povas ataki. Do okay. Alta, ni neniam povas atingi tiu loko. Do alta. Ĉar miaj brakoj ne movas. Yes. Okay. Okay, ni iru supren. Ni ne povas grimpi alte. Mi pensas ke eble. Ah, ne. Suben. Ĉar ili diris ke ekzistis monstron, ĉu ne? Oh, se vi volas. Ni ne iris supren ĉi tie. Ah, pordo. Interesa? Mi volas aĉeti aĵojn. Por vi? Por ni. Saluton! Yes! Kirasa butiko! Leda ŝildo! Por ret. Oh, dankon! Yes, ni povas aĉeti ĉion. Fajra! Fajra glavo! Por mi? Por vi. Oh! Por mi. Ne. Interesa. Oh, Ricardo! Kio? Mi povas ataki... Via bastono? Longe. Oh, tio estos utila. Ĉu vi ankoraŭ povas fari la glavojn ankaŭ? Yes. Interesa. Subakva pordo. Ĉiuj havas. Kaj mi povas fari fajron sub la akvo. Mi devas grimpi por supreniri sub la akvo. Ĝi estas magio. Ĉu ni estis ĉi tie? Ĉu tio estas nova vilaĝo? Mi ne tute certas. Mi pensas ke ĝi estas la sama vilaĝo. Okej. Ah. Kiu ŝi estas? La maljunulino eble. Oh. Ĉu ni aŭdos mian mi trovis junan virinon, ŝi volas manĝi aĵojn, do mi prenis ŝin en mian koron kaj ŝi manĝis la koron kaj ĝis tiam mi estas vampiro. Tio estas la rakonto de la maljunulino. Mi pensas ke tio ne estis la rakonto, Olivia. Ha! Mi estas maljuna. No, vi povas fari fajrojn atakojn ankaŭ. Mojosa. Mi pensas ke ĉi tio estas la sama vilaĝo. Mi konsentas. Alia kiras butiko? Jes, la sama. Okay. Do, ni... Haltu? Devas esplori aliaj lokoj. Kaj ĉi tio estas bona loko por halti. Do, ni haltos ĉi tie. Yes, Duncan. Okay. Duncan por rigardas, Spectro. Kai, gis rencontos. Adiós. Adiós.